Үтүө күнүнэн доҕоттор, бу соторутааҕыта «Плохие парни навсегда» диэн киинэни көрдүм уонна олох эбиһээт эһиитини кытта санаабын үллэстиэхпин наада диэммин бу видеону устан эрэбин. Бу обзорга обзор буола, разбор буолар буолуо. Киинэ кэнтэ туох санаалаах тахыыппын эһиэхэ эһини кытта санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Бастатан туран спойлер суох бастаан уопсай санаабын этэн биһиэм да. Баши дьаабы киинэ ото хорох дьон үчүгэй диир холобура бастакы икки чааһыгар аҥарыгар даҕаны тиийбэт олох режиссер Майкл Бэй эгин суох буолан арыйатыннык онно майгынныыр гына хатаабыттар даҕаны провал без идейности курдук. Короче, мин санаабар дьаабы киинэ провал, явно провал, улахан провал. Осын ити ностальгияҕа оонньооннор хайдара барыта уруккуну төгүннэрэннэр киинэ устаатыларын олох өйдөөбөппүн. Аладдин буоллун, Король Лев буоллун, сикимнээх бааллар этэ. Инник элбэх буолта дии. Ол плохие парни ылан ыллахха да барыта урукку ностальгияҕа оонньооннор. Хаҥа идея суох что ли диэх да. Хаҥа артыыстар суох что ли хайаан даҕаны Уилл Смит оонньуохтаах да диэбит курдук. Дьэ ити курдук хэп вообще кинотеатрга барыман диэхпин баҕаратын бара барын бэҕэт көрүҥ уонна туох түмүккэ кэлэргит баҕар миин кытта баҕар эһэс наһаа Вот, дьэ уонна бантан халҕыы барыта спойлер буолуоҕа. Мин ыра санаам санаам мэнэ күннээҕи түбүктэр аттыларынан аахайбакка устан издуу. Киинэ бастыгыттан барыахха да. Бастыгыттан бардыбыт типа плохие парни, кинилэр кырдьыбыттар, Мартин Лоуренс аата ким диэн этэй киинэ Маркус диэн этэ да. Типа уойбут, Уилл Смит как всегда тон формата үчүгэй биир уларыйбатах курдук вот ону типа ол Мартин Лоуренс уже кырдьынным буоллум уже урайдым индиэ курдук пенсия барайым индиэ курдук аббаса били киинэ хаҕылыытыгар туохтан хаҕаланар туора хаайыы абразия курдук сыана көстөр онно чүөчэлэр үлэлии сылдьаллар онно биир чүөчэ буолаҕына охраннигы ылан өлөрөн биһэр Бу бу онно се русско хайда сразу киинэ бастакы санааттан что за фигня диэн санаабытым хайдара короче охраннигы өлөрөр чүөчэ онтон били камераҕа олорор охранниктар баалар бу дии ону көрөллөр экраҥҥа о факт типа киинэлэрин диэбит курдук тревога баттыыр диэбит курдук тиийэллэр онтон тиийэн бараннар короче ол өлбүт полицейскай чүөчэни ылан таһааран скорайга угаллар. Оказывается, ол скорайга укпуттарыгар ол өлөрбүт чүөчэ, короче, охраннига өлөрбүт, мына таҥаһын, кини таҥаһын кэппит, короче. Хайда успейдаан кэппити, барытын тимэхтэммит диэн диэбит курдук, аны өйдүттэн анныгар да ол охранник таҥаһын кэппитин да, ол өлбүт чүөчэни туохха Бөтөстүм. Стиральнай массыына иһигэр укпуттар диэбиккэ стиральнай массыына это быһыылаах короче. Хайдах ниспейдаан гыммыттар это чалаа ити хаалын да чэтинни көрдөрдүлэр типа куһаҕан чүөчэ куотта ол чүөчэ булаана аны миссията булаана типа кини оҕонньорун оҕонньоро картель тойоно типа мексиканский мексиканский картель Вот, мафия тойоно, ол тойонун былаана Уилл Смиттаах урут былаана, короче, хайаабыттар. Туппуттар, өлөрбүттэр да, короче, ону бір кини иэстэһиэн баҕарар. Аны оҕолоох эбит, эдэр хасара хастаах, үрбү үстээх, хастаах ту эдэр бандьыыт эмиэ, оны типа эн папаҥ хаччы бөҕөтүн хаалларбыта, ону маны иэстэһиэххэ наада, инди курдук эмискэччи ол дьону крутой баайын булаалалар, короче. Вот. Ол чүөчэ аны туран ким эрэ диэн ааттаах этэ шалаба диэн короче экстрасенс туох эрэ экстрасенс быһылаа этэ аны аптаах чүөчэ короче маны цыганка курдук чүөчэ актрисата эмиэ вообще дешевой баайын диэбит курдук онтон чэ ол барда онтон Уилл Смиттаах типа Уилл Смит типа семейный ценностара холостяк инди паҕайы чэ онно были контраст онтон ким была семьянин ну как всегда де вот онно сылдьаллар онтон ол Уилл Смиты ытылыыллар өлө сыһар Уилл Смит онно тиллэн кэлэр. Башы онно утуйан ылбытым мин быһылаах. Баш нырк таска кини тиллэн кэлэр, тиллэн кэлэн баран, шөй буолан баран иэстэһэргэ хананар, ону ол Мартин Лоуренстыын, короче, типа крыша диэр тураннар, типа плохие парни навсегда инди курдук илиилэрин оххоллар уонна чэ иэстэһэ бараллар инди курдук. Вот. Ону ол киинэ оннуохал уже киинэ почти аҥара да туга да буолар онно киһи кэпсиирэ да башы барда вода ол онно буолаҕына се о полицейскай отделга типа маннык конфликт баар типа эдэр полицейскайдар уонна старая школа ол старая школа Уилл Смиттаах буолла ди эдэр поколение барта компьютер инди баалар аны ол дьоҥҥо тиийэллэр эдэр поколение уонна бу киһини булун инди хайдара өйдөмөк баатык маны хакерскай баатык читерскай баатык ол Уилл Смити өлөрө хатаабыт дьоннору түргэн баатык була эһэллэр короче эрдэ оннук тоҕо булбатахтара инди курдук хайдара барыта били дьиктибэ типа аккауннарын алдьатара барытын чик-чик онтон хааска булаллар он э бу киһи эбитин бу киһи миэхэ бейсбольнай тохпар сылдьыбыта типа сборной бар инди курдук тренер этимин бу киһи билигин манна баар инди курдук бу киһи бүгүн төрөөбүт күнэ эбит бу киһи оччоҕуна бу киһи ханнык кулуупка барар үс эрэ кулууп баар онно ол кулууп баазадаанных ажатын эрэ инди курдук онно типа э бу киһи манна уруттарбыт эбит диэбит курдук онно бүгүн манна кэлэр эбит диэбит курдук онно давай тогда идем идем инди баады короче крутой баады планнар ама ол клубка тиийэллэр онно охранниктар тохтотоллор охранниктар кыргыттар дьиктибай да ну баҕар омук иһигэр оннук охранниктар кыргыттар буолуо ол смитах тиийэллэр типа вы старички инди курдук тохтотааһаллар дьаҕастаргыт инди курдук вот оно эмискэччи ол били полицейский эдэр полицейскайдарга короче биир уол баар короче маннык дьиктибай короче матахтаайын короче Короче, ол киһи эмискэччи туох баабы буолаабыт типа ол клубка уруккатта сылдьар диэбит охранниктар кэлэн кууһа эһэрин ол кыргыттары уонна эй типа девчата бу уолаттар миигин кытта сылдьаллар диэбит курдук короче Короче, бииргэ ол план такойдулар клубка киирэрэр уонна ол ону обговори гыматахтар что ли типа хараазы тэҥҥэ киириэхтэрин да Уилл Смиттаах кытта эрдэ кэлэр уонна бу уолаттар миигин кытта диэм чук кирэхтин хэпрэ буолла ди этихтээх була клубка мин ахаайынтары билэбин индиэ курдук онто кини ол хантан эрэ тиийэн кэлэр индиэ эбискэ баҕайы Короче, мен нелогично о типа старичоктарын көрдөрө сатааннар оннук шутка оҥорбуттар ду хайдах ту онтон киирэллэр клубка киирбиттэрин кэннэ тууса оннук маннык онтон ол биир полицейскай чүөчэ сексуальноһын көрдөрөллөр индиэ курдук уу нормальный баайбит индиэ курдук онтон буоллаҕына эмискэччи ол полицейскайбыт ол клубка диджей а может музыка хай турар ол вообще что за фигня не знаю полицейский тиэн диджей була сылдьар уонна били куһаҕан киһини хайыр типа у него сегодня день рождения у давайте поздравим эй аны Уилл Смит да шампанский маны фейерверктээх ыламман ол куһаҕан киһиэхэ тиийэллэр короче что за фигня хайдах кочон тиийэллэр онно Абба онно били Уилл Смиты били ытыалыылларыгар типа новостига этэллэр типа знаменитай полицейский Майами крутой полицейский ыппыттар инди курдук бары билэллэр булла ди ону короче ол злодей эми билэр булла ди ол киһини Уилл Смиты ону ол төрөөбүт күнүгэр кэлбитин аттыгар сылдьан билбэт инди курдук ону ол Уилл Смиттаах ону типа үҥкүлүү үҥкүлүүлэр типа биһигин туттубут билигин отделга бассаҕын индилер ону ол киһи куотаалар короче тупой баата короче Онтон дьэ погоня хаҕаланар. Унур тупой вообще. Погоня хаҕаланна. Аа, мотоциклынан куотар, онтон кинилэр массыынанан кирэтэллэр дьэ чанна били типичный погоня хаҕаланна дии. Та-та-та, буолла, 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 буолла. Буолла, буолла, буолла. Онтон короче мотоцикл темалыыллар. Мотоцикл темалаама бадлы ба, маны коляскалаах мотоцикл. Аны ол тухары эмиэ кассида били Мартин Лоуренстаах Уилл Смит этиһэллэр, шуткалаһаллар, онно шуткалар улаханнык хаайбат диэбит. Уксам шуткалар барыта типа мин кырдьаҕаспын, мин хатаан көрбөппүн иһин диэбит курдук. Сам дии наһаа киһи хараҕын көрбөт буолуу кырдьаҕаспын билбэппин. Оннук короче биир абсурда диэн баша ону мотоцикл коляскаттан бам просто пулемет таһарарбыта. Оны пулеметинэн айнан бу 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 вообще ну ладно диэн экшн киинэҕэ наада ин диэбит курдук. Ол бит улахан трюктара хух баай хайдара. Ладно, да, ну туохтаах буоллун, экшеннаах, крутой экшеннаах буоллун, да, но хайда эрэ крутой крутой оригинальный идеялар наадалар буолар. Крутой слоумо, хотя бы оннуктааҕыта буолар, но онтуката суох. Онтон, короче, ол Уилл Смиттаах ити дьыалалара барыта типа били үлэлэригэр эппэккэлэр эрэ уоран хайа дьыллар хэп, оччоҕуна Типа полиция барыта на ушах туруохтаах влади по центру города. Оннук пулеметтээх чанар тылыһа тылыһа баран иһэллэрин да. Онтох да полиция кэлбэт, онтон ол баран истэхтэринэ искочи үөһээттэн бөртөлөт түһэр, дык-дык-дык бөртөлөт түһэр, уонна ол били күрээбит түөчэ оҕото маны базукалаах короче, оны базуканы хайбан, вообще что это диэбит курдук да вообще дьаабыта ба ытта диэбит курдук охтан хааллар диэбит курдук онтон Уилл Смит э ол били куотан иһэр куһаҕан киһи ол бөттөлөккө астынар били быа түһэрэллэр батта дьиҥнээх курдук ол онно эмиэ Уилл Смит ыстанар ону ол Уилл Смит короче ол бөттөлөтү аны ким ытыалыыр пулемет тыһытыыр арай көрбүттэрэ Мартин Лоуренс ол мотоцикл коляскаттан пулемета турбут уонна бөттөлөтү хайатар бата бам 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 что за разгон Онтон, короче, ол бөтөлөттөн Уилл Смит ыстанан биһэр, типа ыытан биһэр, типа бесполезно диэбит курдук. Э, ол онно бөтөлөтүн түһээри турдаҕына, ол уол туора диэн испанскайдыы туора диэн тыл этэр. Ону истэн ыытан биһэр, ыытан биһэр. Онтон ол отделларыгар төптөрү тиийэллэр уонна кини ол били туохтары устан биһэллэр үлэлэриттэн. Типа Ону били вне задания сылдьыбыккыт иннем быһалаата. Ол уһуллуохтарын иннинэ Уилл Смит короче хакер уолу көрдөһөн база данных киирэр уонна короче эмискэчи хасыһан киирэн барар уонна ол били күрээбит чүөчэни булар. Уонна харайа шок булалар уонна таһырдьа таххар. Ону Мартин Лоуренс батыһан таххар уонна хайда братан туох буоллугуну диир. Аны короче Уилл Смит маннык олорон эрэ олорон эрэ историятын кэсэн киирэн барар короче мин маннык анныхыллаахха я был молодым и дерзким диэбит курдук короче ол кыыһы кытта ол били шаманка чүөчэбитин кытта экстрасенс чүөчэбитин кытта сылдьыбыт эбит уонна хайаабыта буолуой оҕоҥ эрээсчит короче уонна ол оҕото ол били сылдьар ол эдэр злодей короче Oh my. Аа, вообще Санта-Барбара диэбит курдук. Аны вообще ну мин айахпын атаачпыт ту вообще диэбит курдук аны Уилл Смит артыстыы хатырын куртай баатык. Чувствует ну какая кинетин, короче, ну кырдьаҕас эдэр интүүчү вот это ладно, ол бэтим короче. Антон короче халҕыы бардылар короче ол били эккирэппит киһилэрин ол били куһаҕан киһи өлөрөн биһэр онно ол кини телефона Уилл Смикка хаалбыт буолар уонна смстар кэлэллэр ол чүөчэттэн кэлэллэр быһыылаах типа көрсүөххэ ин диэбит курдук онно ол типа место Мексикаҕа сытар Уилл Смит Мексикаҕа сытар онно ким Мартин Лоуренс эмискэччи кэннигэр баар буолар уонна типа мин бассабын индия курдук Аны бараллар короче Мексикаҕа тиийэллэр онно типа Мексикаҕа тиийэллэрэ куртова музыка тыһыыр индия курдук па Уилл Смит кимнээри кытта дорооболоһор индия курдук крутой дьиэ индия барта оружие им баалар индия курдук типа блудный сын сын типа тэҥнибит индия курдук аны ол Уилл Смит туох диир ол били Мартин Лоуренска кэпсииригэр бу мин чүөчэни кытта сылдьыбытым кини оннук шаманка она меня сделала таким типа маннык крутой бэйэтигэр увереннай киһини кини оҥорбута диир типа он она сделала меня типа таким крутым индия курдук неуязвимым индия курдук ол иһин ити уол ынырык крутой ити били кини оҕото тип охсуһан хахаттарар ин ол оҕотугар ол иһин кини мин курдук мин эдэр кэмнээҕим курдук крутой оҕо индия курдук ол иһин даҕаны эбит индия курдук дьиҥэ Плохие парни бастыы чааһыгар наһаа аннык Уилл Смит крутой киһи, неуязвимый киһи уотахпат. Хандера типа олохтуара крутой киһини шаманнаан оҥорбут курдук кэсээһэллэр ол чүөчэни. Да ладно, ол Мексикаҕа тиийдилэр, оружие ыллар индия курдук Мартин Лоунестын супер планнаахтар. Э, эмискэчи ону аан тоҥсуйар тук-тук-тук. Ону явно ким кэлбитин таайбытым. Били үүрүллүбүт били полицейскайдар эдэр оҕолор тиийэллэр. Ону кинилэр кинилэр оружиелара барыта крутой, барыта гаджет индия. Ону били Ханныгын киинэ майгынаттыыт ту типа форсаж инди да били типа хакер инди курдук крутой туоҕара инди курдук барыта туохха да спиэскэ аналлаах дьоннор инди курдук крутой музыка тыһыр аны бары бары инди короче типичный киинэ короче били форсажский сценарий она но хайдар били дешевая биллэр баай вообще хаста үстэ көрбүт туоха сюжеканы баша маннык олорон вот курдай батык оҥостон бараллар Уилл Смит тиийэр. Онно тиийбитэ ол били урукку сылдьыбыт чүөчэтэ олорор буолар онно типа они кидайдаабытын инди курдук кэситэллэр хайыыллар инди курдук онтон короче Мартин Лоун эй баны Уилл Смит камералаах киирэр короче ону камератын чүөчэ быһататтан биэр ону ким Мартин Лоуренс ыксаан тиийэр короче Уилл Смитка көмөлөһө ону ол били кадр була дии ону Уилл Мартин Лоуренс барар барбытын кэннэ хиртэн маннык оттон дьоннор тахан кэлэлэр кумаҕан дьоннор онно Мартин Лоуренс батахаллар онно мен вообще что за фигня Раскотоккудаабыттар сир анныгар от кыһаспыттар инда вот оннук короче кими Уилл Смит оны чүөчэни кытта кэссе турар кадрын көрдөрөллөр онно Мартин Лоуренс уже төбөтүгэр бистиэттээх киллэрэлэр ана shit типа маны напряжение үөскүүр онтон была эмискэ истиэнэстэр уонна ол туохтар кэлэллэр били эдэр коптарбыт короче кыргыттар эдэр оҕолор киирэллэр па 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 тылы хыыһаланар бары хайдары куотан киирэн бараллар диэбит курдук онно маны дрон бар хэп онно ол били эдэр полицейский дрон автоматтардаах короче Он ытыалыыр диэбит Что за разгон? Это что ли ваша идея диэбит Эһиги да бу идея крутой Майкл Бейская идея. Онно короче мясо хаҕаланар, ытылыһыы хаҕаланар да типичный короче ба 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 онтон бириһэгэ хайда эрэ бары элэ алаллар онно Уилл Смит кимни кытта хаалар бээтин ол төрөппүт уолун кытта хаалар Онтон Мартин Лоуренс ол куһаҕан чүөчүнү кытта хаалар, короче. Онтон били полицейскай, эдэр полицейскайдар где-то в сторонке диэбит курдук. Оны Уилл Смит көр, уонна ол оҕотун маннык өлөрөөрү сытар, короче. Өлөрөөрү сытар сиэркилэҕэ көрөн баран ыыта эһэр, уонна ол уола Уилл Смити кырбыыр, короче, бы-бы-бы. Ону, короче, кыбына сыртаҕына короче ким да ааттаах буолаа дии ону я твой отец диир короче Уилл Смит аны ол тохтааллар диэбит курдук неправда диэбит курдук онтон кытыыттан маамалара тахан диэбит курдук скажи ему скажи ему правду диэбит курдук аны маамата диэбит курдук эх Да что ты, черт побери, такое несешь? Что за фигня? Оннук куһаҕан кинини көрбүт просто каратта диэбит курдук. Вот. Оннук буолар, онно ол оҕо эдэр оҕо барахсан в шоке буолалар, онно чүөчэ бистерет таһаарар уонна кими Уилл Смиты ытан истэҕинэ ол Уилл Смит оҕото маннык бэйэтин тоһуйан берер. Тыш аа уонна правай ханын тырытыллар, ха баа ытыллаалар. Уонна хадыр күп-күөх иһин була. Ол ол чүөчэни Уилл Смит ту ким эрэ анньан түһэрэр туохха аллара үһээттэн ону ол түөсэ өлөалар короче вот онтон өлөалар онтон буоллаҕына өлбүтүн кэннэ кадр көстөр оны ол оҕо өлөөрү инде курдук Уилл Смит о сынок мой инде курдук онтон эскичи туора газ эстер туора эстер короче Мартин Лоуренс тоққа түһэ ямаҕа эмиэ били чүөчүөсэ курдук түһэ сыһар онно мин илиитэ тутуһан хаалар онно ким эй Уилл Смит тутар тыш а братан инде курдук короче түһүмэ инде курдук аны типа илиитэ халтырын иһэ халтырын иһэр инде курдук онно эмискэччи булаан греческий музыка тыһыр буолна ким буолуой ол оҕо өлөөрү ыппыт оҕо ха илиитин биэрэр короче онно ханнык илиитин биэрбитэ буолуой правай илиитин ытыллыбыт илиитин онно иккиэн папатын кытта ону көрсөллөр ону ол маатыллабын таһаараллар короче Күлбэккэ да киһи кэпсээбэт, короче. Вот, онтон таһааран баннар следующий кадрыгар ол уол уже нэһиилэ мын өлөөрү сытан маны соһуллар ин диэбит курдук, короче. Вот, онтон булаҕына барыта бүттэ ин диэбит курдук буолар, онтон типа куртаба музыка тыһыыр, муора, эй, муора тету, куорат тету, короче, онно маны остуол, чипсы, ас инде курдук пивка инде курдук Уилл Смит маннык пивкалаах турар инде куртай музыка тыһыыр да аны ханнык киинэ майгынныырый форсаж да типа мы семья инде Hey, инде онон оннук короче аны бары мустубуттар инде бары маны семья семейный семейный сыыныска үөрэтэр диэби курдук конфликт барыта шөй буолар ону хаамын бүтэһик конфликттара ол ким Мартин Лоуренстаах ким Уилл Смит типа просты эй махтал инде курдук Көмөлөспүккэр инде курдук типа плохие планы навсегда инде курдук. Вот, оны бүтэһигэр буоллаҕына типа киинэ бүтэр, киинэ бүтүн кэннэ бүтэһик тугар буоллаҕына Уилл Смит хаайыга кэлэр онно ол били төрөппүт оҕото баар буолана. В любом случае мин эйиин поддержкалыыбын инде курдук онно ол оҕото эмиэ махтал инде курдук быһылаабата онно короче. Хайытан тахыхын барбаккын да эйин курдук миэхэ көмөлөһө эйин курдук уола аха эйин курдук баа киинэ бүтээлэр типа дальше халгыты бар болар эйин курдук вообще баһалыста устуман диэх бардылар ким үтэ бу киинэ хоруйун короче төһө тэһиэхэ Вообще, бу маннык курдук киинэ вообще мин кэсээмиттэн истэҥҥит олох куһаҕанын билбиккит туһуга дуола вообще оны киинэ маннык вообще бля Инник олороҕун вообще дьаабы тоҕо инник идея тоҕо инник куһаҕан киинэлэр усталлар идея бу киинэ режиссердара икки уолаттар бельгийскэй нормальный режиссердар ха Бельгияттан именно ыҥырбыттар короче инник улахан размахтаах киинэ усталларыгар но тоҕо эрэ фигня буолаабыт дии тоҕо оннугуй диэтэхэ эппиэттээн көрдөххүнэ Голливудка типа продюсер били влияниета элбэҕэ буолуо студия влияниета хайаан да маннык буолтаах аныгы билин форсаж жестко били хопс и шоу инда типа инник курдук кинилэр жестко рейтингнаахтар типа маннык аттракцион киинэ буолуохтаах индиилэрэ буола да классическай былыргы киинэ курдук буолбат индия курдук ол иһин били режиссердар ыган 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 иһэллэр быһылаах механабар аны били эдэр буолаттар система туры кыайан барбаттар була либо Уилл Смит эгота жестко улахан уонна кини бэйэтэ били мин инник крутой буолуохпун наада автоматы даам курдук короче мен инник мен бар короче Уилл Смит короче хабах ба кинилерге жестко уһуллар ботахта геминитин көр да батаҕам диэбит курдук туох тинете я робот диэбит курдук короче элбэх баайны киинэгэ короче бэйэтин крутой бааты подачалыы хатыр Уилл Смити хэбилир дьоннор миигин бүгүн сиэххит диһаныбын нормальный актер эрээри инник бэтим хаддер инник чем-то этим пахнет короче Уилл Смит кыттыспыт быһылаах ити киинэҕэ бэтим Мартин Лоуренс барахсан тащи гына хатыр юмордны хатыр маннык самолетка бин момент барата типа пошлай шуткаларынан киирэр уол үчүгэй уол форме сылдьар вот Шутка барыта типа кырдьаҕастарын туһунан плохие парни навсегда Индию парк ол антагонист вообще деревянный ол экстрасенс чүөчэ ол били туох аптааҕа тоҕо кини экстрасенс башчы оҥорбуттар туох кини онно сюжет кини тугу оҥорор онтугата сексапильный простой чүөчэ эбитэ буолар эмиэ диэбитэ диэбит курдук ну кини хайаан да туора экстрасенс тугу башчы тугу гыммата типа Уилл Смиттин ол били көрсөллөргөр кини туох диир мин эйигин маннык оҥорбутум эйигин эйигин аһара күстээх оҥоро эспиппин диир бля и чё диэбит курдук хотя то фантастика курдук туора вообще вообще бастакы чаан хыбы билин көрдүм вообще нормальный киинэ наһаа крутой батах но нормальный киинэ юмордары диир простой хоостук да буолар Блин, аныгы үйэҕэ баар тугу эрэ инник хайаан да аттракцион бар буохта. Но аттракцион бар булан это нормальный аттракцион буохтаах була. Холобура Хопс и шоу массыына айнаан иһэн били туруоһунан тугу бөтөлүөтүн тохтото арыйбатта типа холобура это бред это бред, но көрөргө крутой да. Типа уже өйдүүгүн аттракционга фантастик почти полуфантастикаға сылдьабын диэн да. Онтон бу туохха плохие парни навсегда кырыһыабай кадр, кырыһыабай экшен, кырыһыабай слоумо хаһан да көрбөтөх сыаналарбыт иһин хохтар барыта по шаблону, барыта вторичный. Маастаманы киинин устубаттара диэллэр диэбит курдук. Уилл Смит мына говно киинэлэргэ уһуллан бүтэриҥ буолар диэхпин баҕарабын. Уонна халҕытын баһаалыста нормально устаарыҥ эбэтэр башшы устуман. Вообще бу киинэҕэ бараман диэхпин баҕара. Уонна ол антагонист оҕо эмиэ вообще чумовой артыыс вообще. Вот ити антагонист маамата уонна ити антагонист уол вообще чумовой артыыстар. Тоҕо кинилэри ылбыттар тоҕо именно мексиканецтэр Это типа Короче, ныр хомойдум, короче, хомойдум. Критик критика шөй критикте халахтар шөй диэбиттэр этэ. Миэхэ вообще. Мин баҕар аһара элбэҕи кэтэспитим буолуо. Но барытын токуйдаан көрдөххүнэ химби говно, короче, говно. Хаах курдук киинэ. Майкл Бэй устудата баша тыннык устута диэханы. Муну ти антагонистка ити шөчөне муну ти оҕону ылыахтаах этилэр диэханы. Вообще Хубу курдук разбор фильма буолла. Бастыгыды манныгын оҥордум. Хайдах эбитий, шөй дуу, хоох дуу, вообще туох даҕаны сценарийа да хоох турабын. Манна режиссердар ааттарын этиэхтээтин даҕаны эппэтим диэбит курдук. Вот. Мин барышей, хайан да ханаабын листетахпын дьаһаныбын. Эһини кытары бииргэ буолан Николай этте, ханааҕытын хоруйун, онтон аныгыскыга көрсүөххэ диэри доҕоттор. Сахабын элбэхтэн бири талабын Тайабын ырас кэскил күүтэр Саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын Ол иһин сабабын мин харахтарбын.